guys, welcome back to my channel. Guys, aku mau main tipe-tipe orang main squishy. Nah, ini ada challenge-nya. Itu yang pertama ada normal, yang kedua sombong atau pamer, yang ketiga lebay, yang keempat norak, yang kelima itu gemes, yang keenam itu ada main sambil joget, yang ketujuh marah-marah, yang ke-8 itu lompat squishy. Oke, kita lanjut ya guys. Langsung yang pertama, normal. Ini squishy-nya bagus. Ini juga. Tahap kedua, sombong atau pamer. Aku mau beli squishy lagi dong. Ini ada squishy-nya tuh. Ini mau dijelek gitu. Wah, mumpung dia punya HP itu. Yang ketiga itu lebay. Ih, ini tuh squishy-nya bagus banget, bisa dipencet lagi, bagus kan? Lagunya bisa dipencet, squishy-nya yang surabi juga, wow lagi. Langsung yang keempat itu 4